Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Thedong sar the hanse arong arat rong isi thorpak pen towar kachisilam asai kedengpon. Karbi anglong angkang arlo non puanta inglong pu amat atok anu along adim pen adim ke kedo kedam jiaphan non puanta akisung dopon ulang. Non kachari bong parivartan sarkar Peace of Development pu alam theke konatlo. Son sipini lakhai si duar amla constituency ke parlo thedong sar the hanse arong arat rong isi thorpak pen kai ke alang litum kache helat nang atowar kisung ke phonang ver ajok rong isi edon ino chingrum pet pen amina akhi sikai si hini chepangrum si JCB wan pen towar paterok ponlu laso along alang litum cherap cheto dun renti si kedo kedam kejok wan nang jipu keso kiun e kache pon nang pen klim somar atum school ke dun katora hithi borwa ki dun la hai hui akisung pen amina akhi sikai si hini chebat pen si sarkar aphan cholang le pin pen towar chesimar ponlo lapen alang litum pachini pon atengki aprang sitami local MSC mate EM Prabhat Chandra taro aphan choningri alu sitami pipajer damlo puta ningjepon bon sitami non puanta thangnat abirta akerap awailang pusi pachini ponthu lapente labang swa towar kasimar pon along kedamtang MSC kachepate dun abang phu independent pen ki thordun ex candidate ake hai nikonjo ingti kathar alangli ningkeme pen asavet pusitami alangli pen nang cherap dun loputa pherang kya thengno than pachini pon Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Tumni tumge inglong soron inglong dugar munde dugar be joini sini tumge apong election na buhut na churung ta ni tumge election na por buhut na thungpo na churung po ana pijuno na buhut na lo angke ni tumge projun det po angke mo election det pote ni tum hanang lang lelo dugar tan rap lelo in munit hanang lang lelo ni tumge galau sumar tum ta kachali du umati amenge kacali ta dulu, angke drong pentai school, hot pen gitu po, hot pen nabi po, angke tuwar ta tuwar abedat po, mare ha kudang malah hai sumar bidun, hai tani tu bekas tu ul, na sumas nang arab jibang duma, ma kesunson ma, asinang tu mana cuneng rilo. Apa, na tu melarong kesu, ini lah. Kesu kun adalah sana sa, alo so kesu puno, itu ke sakumar sama marting rumpo, itu samar samar mereka tek mati. Kalau suke bote aja ipen cepon po pinsu dun pon po an se tenglang son pale po an si adak doktor hang pon si dak dun e pada ru boslang so tame nugang gam cepon po gadak pane gari ban cepon po antela nani tuma asomar lokator dia asomar tum ke ante tuma ke tokan ne kedo kedam diban la hai tum ta son lo kedo kedam siksak pen sini tum ta han ka bo i gi lam da than tek KSASDC Youth Frontier pi atum kapin khat atengpen door to door tor kedam kapang chengpon. Thereponi phai ke thom arni KSASDC Youth Front atum Central Committee kapin khat pon atengpen Borjan MSC constituency angkang arlo polling station 10 along door to door tor program amai kedeng kapang chengpon. SDC Youth Front KSA atum kedamtang Pharokris Kebra Nerkep Kebra Throk Autonomous State Movement Non Puthot Autonomous State ke palongji kache songkang thorpon thuji aphan saideng ponthu pangcheng ponlu non aphong SDC pen kache toidun Madule MP Arjab Dunji Sita SDC asong pahai pen Karbi Anglong Dima Hasau Akari Autonomous State Indian Constitution along kedo Article 244A palong lonang rat atum nang cheto dun nang popusi SDC Youth Front Finance Secretary Gulson B Lipson Crow SDC Youth Front Secretary atum pen pherang kya thengno pachini pon Bukajan pen Sarkuru B Karbi Anglong News labangke jasemet pet akimang pon lahan lo ilitum Karbi Anglong Bharat kasaria lulong constitution long ketok dak article 244A also ron pen ilitum autonomous state kecelong nang jakong du apen te ilitum aron du asi laso article 244A ilitum ningkan troket dolo ilitum han constitution long ilitum han nangithik pi office me ilitum anta chelong elang lasi laso article 244A mate autonomous state ilitum puthot kapalong thui phan ilitum chesong nangi laso chesong nangi polonte tum ka chesong pangtang poneng ka chesong pangtang poneng pote tum mangke rat chetu neng pote labangke ilitum mangke rat along kumrium neng a constitution tin arong tin
adontin bang putin ilitum lasu putot kacesong pangtang SDC KSA KNC pen kacesong pangtang ponji phan kacesong ke jap ponji phan si lasu bangsi itunge mass contact tumi pen Borjan constituency bangke la bangke cenglo KSA pen SDC from si cenglo la pen te longpho PS an tangelo tuwi kararong si tuwi sanglo la pen te Central Karbing long ke dak bukolia pen cenglok ho parokwalo an mangke pini pen si ceng pon pada long mangke la pente nijang Karbing long ta pini pen si ceng pon po lasi jaseme peratif i bangke buthot 86 ahur kache song kuson ma lason kache song samdin ben peaceful democratic mass movement lason kache song ajak kong kache pathei phan rat pen kachingki rat ka pangrum hala somansi la niritum tumi pen SDC phone pente yesi pen ceng pon lo hala halo jasem pen la pen la so kache song lo make la make asitina parti phanda lake asitina khe phanda la penda asitina religions phanda la phan mangke lake chuning rilo KSA SDC KNCA hin pen la pende youth front la pen ahin pen chuning rilo la so kache song long nang che tudun prapyak ji phansi chuning ri padikrim lo hala halo jasem pen tipi bangke Bokajan LAC ang kangalong CEM Dr. Tuliram Rong hangare dengpen long ikisom lapen kang pupon. Thereponi phai kethomani Bokajan LAC ang kangarlo along Borjan Bokajan Sarpathar Diopani Nilip MAC pho MAC ang kangalong towar kejun alang lapen chenglok ason kaching thora sayamo ki klempon chi aphan KAC CEM Dr. Tuliram Rong hangare dengpen long isompon lapen kang puamai pimanpon. Bangso long ikisompon lapen kangpo mayalong Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Nomal Mumin, Dr. Tuliram Ronghang BJP MP candidate Omar Singh Tiso, EM Suryo Rongphar, EM Richard Togbi, EM Lunsing Teron MEC, Kadom Terangpi MEC, Dekhiel Phukon MEC Pobitro Rongpi Board Chairman Penchenglok Man Kido Kithikidingatum long ikisoma mayalong Chitongdun. KAC CEM Dr. Tuliram Rong hangpen perang ke thengno karing jepon ki ningkan ke thomangbong Karbiang longalong break jack kaching thora sayang deng thekpon longpo lapen klempon bomlo lapen Karbiang longalong monsampen dolote arnisi hemprek sitame longwek jiputa thanpon sonsi nilipa habar chukhi lapen borpung an kachelenga towar kilometer phokep 194 Krol atangka pathik ponlo prabjin pen silam ponpo tender sitami kol alopusi than pachini anparta kherunialo BGR eviction ji aphan sitami officially pen klempon bomlo puta pherang ke atum karjo hut than pachini pon Bokajan pen sarkuru be Karbing news Jedak Bokajan prosesi tami tuar pen cenglok kijun nalang pen cenglok laben kaprega sai nara non molumi ne thai no hai tuar tami ningkan ge thomti nang tum lang non ni tum ningkan thom ra chitim dala na ningkan ge thom ra chitim Karbiang long si kacelar ang thek nang tum thek long Karbiang long si change nang tum thek long ba Karbiang long ra tum si thek long tuar pen cenglok kijun nalang pen cenglok kaprega sang deng na tum thek long monsan da tum dalo monsan gi do joi nei pen si Karbiang long ga kaprega kaching thura sayang deng thek long la sinang tum ma thano je Karbiang long ke litum ning sipet pen se do nai ning sipet pen no jada chun hemprek long wek ji ma thanang ni hemprek da tu hang mom long wek ji rata ar si long wek pok pu nang thon kachin pasada borpung pen chukela ke dam je to warla ini ke dak survey element tu kan si klempon sengson dolo ta ma thanang lo non la mo normal mui ne kai ta boribon mom lo nilisi 50 kilometer 94 crore 194 crore lata survey lo tangelo ta mui ne kai si la bangsen ni si ke toilo dan na do elo ma thanang mentikan la sar cheng ke cheng ye prabjin den cheng no la so hituri ng mong se cheng hituri ba nikep inko ba so siklo ban si cheng ada sara pening la non la district ke thom aphan la
MP election pan MP candidate lalang ni pan confirm masa confirm declare lo kan central government central BJP ben declare salah sipai poni panan tum pipi ahin claim poni sa kape hai mane tume claim le thang rat tum ahir jume do rat tum ahir jume teng pen se omor sing di soban pe hai po the Narendra Modi phan ki dukel la garat atum phan sayang deng ki pi ake joy pen orunodai scheme pi ake joy pen se kelanga scheme ki pi ake joy pen sang he joy pen ki pi ake joy pen hamsoi ki pi ake joy pen la kacutun ke cedang pan gas ke pi ake joy pen sarah rob pan suri ke pi ake joy pen ladak kacali tumpan mitri ki pas sama sama suri ke pen cenglok suri ke ini bharok pho eme kacali je pan ala tumhan ke suri ke pho la hai ice cream ki pipet itu ujulaga tumoy chalo anda sara la last pene kedam tang kheroni lo alam ki potha ke men la so por claim bon momlo official claim bon momlo ni claim bon momla la ke ye PGR ke claim back po la pe tonte claim bon Inglong orat chingru masong mate thi hek pen IACEM hang pathek pen pini puthot ra ta thengno kachipaklang Theriponi phai ke thomani bolong komaji irrigation IBL excavator sadum kachingwa ya tengpen mithanga det kachirai komji aphan pusi chingrum se jakong chiparai jipu athepi enpen inglong orat chingru masong mate thi hek pen IACA pu social organization amahang pathek puno Kiram tang ni phain coroner keberni labang suwasong nang senglo lason si hempre ka farman risim kang tang ke ot nang lapen munita pran ke dam matumta dopiklo setami piniarni an pusitami nang chun chelang ke chun jikali si MOS mati monsa malamdon chetok rong lapen ke MOS close 2.3 along ke keche ke bia tuma phan sit ke pinang ji pusi chetok rong laso joini si alang litum excaders mate risim kangtang ke ora song kidu an mate song trop atum ning kang samsi lapen ke ning ke pung chipaklang si puthot ime thangalong ri ka charai kom pami ji aphan pusi ing longora chingru masong mate thi hekpen IACA amhang pathek nang jipu ka chingwai pedolo lapen pini an ke rada thengno nang chiklang lo labang so song ke seng ke risim kang tang ke ot pen kali lake socially and democratically si chisong ponji pusi alang li tumpen pangdak ponlo alang li tumpen labang so song ke seng pen akemang ke lapu hello 1 inglong arada phan cherai kom thip nang ji 2 keche ke bia tuma phan KAC election voter list long le pata lapen trading license in thanbek nang ji 3 hempreka farman a hok pet ka chisong along kai ke arjab dun thip ji 4 excaders upon an sorkar pen nang ke le son ka doko bia phanta pilap nang ji labang so pherang ke mai long ka jatong dun lapen IACA along arpu ke do atum lake rangsana teron maipu Robinson ingti dun maipu sonsing hanse chunbang raikombe kong chunbang bijoy timong dihin rimbang khorsing terang treasurer Sam Tokbi organizing secretary Clarkson Phangcho BD sir news text report Karbing news kadogobe media akorde tu mana kadom pilo yang itu lapor kan ang cetong non telepon senili tu pini lam the pakai pun apa kalalo nili tu kecengsi nang cetan poje la aika inglong arat cingru masong penili tu lam the kapakai karbiang long arat apa kupilo kapakai ji pulo tante kecengsi abang ke ili tu karbi itu karbi pia tu de la senili pupo karbi pia tu paro ka suben kacepacor lapen ke ninga cedok latum phan mang nili message ping tu alam ku pilo pulo tangte alam bang la pulo latum la so ninga cedok lapen kacepacor sidami ington aku ington te pulo tangte muapi nili tum kang sai bang alang tum sungdet pu la sila bang jate ington aku lapen ke council tu mandan nili tum la so aika pen adimana bang ke la loje Koma akar BPC ke damtang pen tiniarni an ke jia so ben cepacor lo halatum jongsi karbi piamen pen
pata do pulo tangte la so karbipi phan pata beng thana ko jong si ing than the pulo tangte la ke council tum claim thek thelo lake la pen ke claim thek the apolo busi ko a the bi polo inu da karbipi jong si ke che so phan do ko putel la ke karbi si galilo pulo tangte no ni tum karbi ang long LC Hills West Karbi ang long la ke 6 sidol along ripina ko 6 sidol arong pratek pen koma tung si long lelong nang ji pulo tangte inlong so tung si long lelong chot nang ji pata da long chot nang polisi lasi hala so karbipi itu pini arni paro kal phan ke do keche so phan ke do atum pata jong si do ko pulo tangte khan wekang lapen ili tum karbi ang long komane karbi atum jong si keche so phan paro ka so phan long le list pen ki pido pulo tangte hala so akarbi atum sidame hala so abang puta atum sidame hala so abang ki atum sidame la so lease agreement abang withdraw nang ko withdraw re pulo tangte lata nitum aika pen pang thek po nilitum warning people atum hata la pen ke jong si anang tum la so agreement alo chi withdraw re pulo tangte along le sidame aika pen nilitum si cerai dang po hako male akarbi hema awe along le awe tu hanil tum pidet po jong si cividro de pulo tangte la anu jong si lata ko cividro ta kel lo khangjang pulo tangte la ke along le ta ajat da alang tum celong le lo la ke ni tum si pulo aika ben si pulo la si dolan no la so aika aso amhanga pathai ke la ke ni tum ex kedar sundat pulo ke di mo bandal nilitum cingwai lo aika so mahang pathek lo la se aika la ke ex kedar tum lo pulo tangte nilitum akiman lo ta ke jong pon doje ex kedar satum an la pen ke songa long ke claim tanga bang kutum an ku PC government pen kilong nang dia son jen ason tina long ta kedar satum an kedo ana kedar satum long lab nang di pus nilitum pulo ke la si non karbiang long pulis alam sitame pangdam do council pen TPG matro bang faru hiniwet pulo tangte baki ya kedar sum kupilo eklem bokente aprang mahele ki ot kupilo ali masih bedalo tu non son police karbing long police seng po awar sanangali hujong sila tumhan awar sai pipon pit pulo tangte komendo lo ke pipo lasi dat bang faru hini gali ladak bang suri ni sose akedar do pot bang suri ni ya sose akedar satum hanta karbiang long polis long palut ponang ji kusini litum puji lapen song ai koda teng penang kidun jak airfield puno solar project puno ladata piniani abangke komatum si amen ke pleng thublo hoda komatum si along le kachi rai long apata apan documents kachi pido na lo ladak Pudamet pulo tangte ladak bang suri hini sose akedar sangkong penke bang kharo isi baka kedar tum ta amen ke doma avema pulo tangte lake justice kali lage lasi nilitung kedar ke do ana phanta justice jong sinang piji pulo tangte hala haya longta nilitung inu da kedar sonda bat be pin pen nilitung han hala dak sita minang lang ponangi son hat taxi aka prek to ama facility gitu ladak nilitum hanang lang pon veg nang jin angko alang tum jong si song long nang keja pon officers tum jong si amu kene kedar lo buce pangke ka thil puten no nilitum aika pen kedar do nilitum chingrum ko nilitum hanang kontek ko kedar salis ko an ma kenang jin nilitum bilapo la ta kenang ji pulo dang te daksi nilitum ke la son pli alama bangke tok kling lo la bang karbiang long rata sini wek nang la sini li rujule tholo karbi pia tu ke che aso ben ka che pacor bang to nang po la ben ke la so ke che aso tum han ke do karbi pia tu pata jong si do ko te khan sera nang po karbi tu list ki pi ke che aso han list ki pi long le list ki pi do ko pulo tang te la tum ta jate ak prapen si withdraw nang po withdraw dre pulo tang te aika ben si action en tu lalu lapen ke airfield solar project lapen ke karbiang long pulis abang ke lake nilitum songa lam pina ko songa hin pen facility na chipi ponang dia din pina ko
labang sitami nilitum officers tum ex officers tum kuan ba kedo labang ke kedars do anapal cilang pon wek nangji lapen ke langpon nang pu nilitum pupu lapen ke bang surihin ni susaya kedars apan pipodang ko bang haruni ni gali lata laan bedu pardon